Yr unig felin wynt yng Nghymru ydy Melin Llynon, a dwi'n lesu'r lle allan a da ni'n rhedeg siop donuts o bob dim yn ganol Llanddeusant yma. A mae gennym ni hefyd atyniad twristiaeth a cwpl o bethau eraill yn mynd o blaen hefyd. Wel, es i brifysgol i astudio cerddoriaeth o bob dim, ond wedyn nes i i Llundain a nes i fynd amdan gyrfa coginio a nes i disgyn i fewn i y byd puddings, so pastry chef da ni'n galw fo. Ac ddes i'n head pastry chef i ryw celebrity chef mawr yn Llundain o'r enw Marcus Waring. So dyna lle o'n i yn Knightsbridge yn y llefydd posh i gyd, ac oedd yn brofiad. O'n i chydig bach ar goll pan o'n i yn 26 ar be o'n i eisiau wneud, ac ddes i adro o Llundain a nes i ddysgu fod yr felin wynt yma ar fi'n cau oherwydd oedd yn colli lot o arian. Ac am ryw reswm oedd genna i ryw gut feeling bod o be o'n i wedi dysgu yn Llundain ella am gweithio yma. So nes i gymryd risg bach ac a dyma ni 5 mlynedd wedyn dal i fynd yn gry. Dwi'n meddwl y peth pwysica yn y byd gwaith ydy mwynhau be ydych chi'n gwneud. Os ydych chi'n mwynhau be ydych chi'n gwneud, mae gennych chi llwyth mwy o ddiddordeb, lot mwy o jans o llwyddo, ac dwi'n meddwl newch chi wastad streifio i wneud y gorau fedrwch chi. Sbiwch ar y lle, mae o'n postcard location, mae o'n absolutely anhygoel, a dwi'n rhedeg efo fy nheulu fi hefyd. So mae mam a dad o hyd yma, mae'r fiancé yma, mae'r pobl lleol yn dod o hyd, mae'r plant yn dod ar ei feigs, a da ni'n gallu rhedeg yr unig felin wynt yng Nghymru. So does genna i ddim cwynion o gwbl yn fan hyn. Mae'n braf iawn gael unigolion yma sydd gyda ni yn dod adra am y ha o brifysgol. Oherwydd yn Melin Llynon, os ydych chi'n gweithio yma, ydych chi'n gorau chydig bach o bob dim. So, nid yr unig byddwch chi yn siarad i gysmeriaid, ond ella byddwch chi yn delio hefo yr ochr admin, ella byddwch chi gorau helpu allan yn y gegin, ella byddwch chi llnau toilet neu torri gwair neu wbath. Ond dyma'r fath o bethau nes i ddim dysgu pan i'n ifanc. Y cyfrinach i fi i adeiladu tîm da ydy jyst gadael iddyn nhw fod a gweithio y job nhw hynna'n allan. Os dwi'n micromanagio, na i fynd ar nyrfa bobl. So dwi kind of jyst yn rhoi lot o ffydd i fewn i'r pobl yma gyd. Ac wrth gwrs mae hanner y bobl yn teulu anyway, so ma' nhw'n wych. Ond na, i fi, mae o rili yn gallu jyst cymryd cam yn ôl rhan fwyaf o'r amser a bod yna i bobl pan maen nhw rili angen ti. Pan ti'n gael eni rhywle fel Sir Fôn, mae dy waed i a curiad calon chdi, mae'n mynd efo'r beat y bywyd yma. So pan ti'n symud i Llundain a mae pethau yn 100 milltir yr awr, mae'n hawdd iawn llosgi allan a dyna na digwydd iddo fi. So o'n i eisiau breg bach, so ddes i adra. A wedyn nes i sylwi faint o'n i'n caru Sir Fôn, faint o'n i'n licio bod o amgylch teulu a ffrindiau. A so o rhaid i mi gweithio allan ffordd i aros a Melin Llynon oedd yr ateb. Mae Ynys Môn fatha breuddwyd. Mae Ynys Môn yn just... mae'n hafan. Fi wedi weld am milltiroedd a ddim gweld unrhyw berson. Dwi'n gallu gweld rhyw 10 milltir o mlaen i rwan. Lle yn Llundain, ti fatha sardine ar y tiwb o felly. Dwi'n licio hynna. Mae Llundain hefyd efo lot o hanes, ond os i rili tyrchu fewn iddo fo, mae Sir Fôn hefyd. A mae hanes Sir Fôn yn mor bwysig. Fatha, da chi'n mynd sylwi faint o bethau mae Sir Fôn wedi cael effaith ar y byd i gyd. Mae gallu siarad Cymraeg yn ofnadwy o bwysig i busnes ar Sir Fôn, ac mae rhaid iddo fi gael pob sein gyda ni yn dwyieithog. Mae hynna yn contract fi efo'r cyngor. So mae o lot rhatach iddo fi gallu gwneud o fy hun na talu rhywun i wneud o. Mae gen ti hefyd yr cyfryngau cymdeithasol,
Ac mae pobl yn really gwerthfawrogi pan mae pethau fel yna yn dwyieithog. Felly, pan dwi'n gwneud post yn bora, a mae angen gwneud post bob bora oherwydd mae pobl yn gofio bod chi yma, os dwi wedyn yn gyflym iawn yn gallu gwneud o yn Gymraeg a Saesneg. Mae genna i llwyth o product Gymraeg, mae genna ni siocled, gin, llyfrau bod dim Cymraeg. A mae pobl yn dweud, o, ti'n neud rili da ar iaith. Dwi'n fatha, hwn di iaith fi. Dwi jyst ddim yn dall, na fatha, yn Llanddeusant, dyna ydy'r iaith da ni'n siarad.